Il n'y avait pas plus jolie fille aux Jacksons que Minnie Waterfield. Les soirs où elle y chantait, il y avait tant de monde, tant de types rassemblés au pied de la scène, qu'on aurait pu croire que tous les gars de Trémé et des autres quartiers s'étaient donné le mot. Il y avait même des blancs. Pour être sûr d'avoir une place, on arrivait très en avance, bien plus en avance qu'au boulot, ça. On traînait, en petites grappes désœuvrées autour du club, en attendant l'heure de l'ouverture, habillés pour écouter Minnie comme si c'était pas aux Jacksons qu'on allait, mais au Carnegie Hall le jour où le Duke y a donné son Black, Brown and Beige. Et plus les minutes passaient, plus on s'agglutinait devant la porte. Pourtant, c'était qu'un club de seconde zone, aux Jacksons, avec ses photos de Billie Holiday, King Oliver ou Jelly Roll et ses Red Hot, mangés par la fumée des cigarettes. Un de ces endroits qui fleurissent au fond de ruelles sans réverbère, juste pour que des pauvres types qui n'ont jamais su ce que rêver veut dire se rassurent en constatant qu'ils ne sont pas les seuls. C'était pas rien, Minnie. Pas n'importe qui. Elle nous transportait. Tous autant qu'on était, les blancs, les noirs, ceux de Trémé et les autres, on oubliait tout. Le Jacksons n'était plus le Jacksons avec ses fenêtres couvertes de vapeur grasse et ses murs noircis de traces de doigts, mais une belle et grande salle de concert, comme on en voyait sur les pages fatiguées des magazines qui traînaient chez le barbier. Et c'était Minnie qui opérait cette magie, parce que vraiment, il n'y avait pas plus belle qu'elle. Les soirs où elle chantait « All the things you are » dans sa robe en lamé bleu qui lui donnait l'air d'une sirène droit sortie de l'eau, encore ruisselante de gouttes qui accrochait la lumière de la scène, sûr qu'on touchait enfin du doigt le rêve. C'était même pour ça qu'on était là, qu'on se pressait devant elle, en élévation à quelques centimètres du sol, oublieux de tout ce qui n'était pas elle. Quand elle en arrivait à « You are the breathless hush of evening » qu'elle modulait avec ce vibrato sourd qui vous cinglait les reins, on imaginait tous que c'était pour nous qu'elle chantait, pour nous seuls, et pas au milieu d'un club qui sentait la crasse, la fatigue, les costumes du dimanche bourrés de naphtaline, et pas non plus en lamé bleu. C'était une gentille fille, Minnie, avec une peau café au lait veloutée comme un lys d'eau qui lui venait probablement d'un petit maître blanc qui avait engrossé une de ses aïeules. De beaux grands yeux noirs qu'elle soulignait d'un trait du même bleu électrique que sa robe, des cheveux étrangement lisses qui effleuraient la rondeur de ses épaules comme une main caressante, et généreuse avec ça, de sa voix, de ses gestes, de son sourire qui était à lui tout seul cet angel glow qui allumait les étoiles. La manière dont ses aigus se perdaient en un souffle tremblant, presque en un secret murmuré contre votre bouche, vous décollait du sol aussi sûrement que si le Créateur vous avait saisi entre le pouce et l'index pour vous regarder dans le blanc des yeux. Et sa façon de jeter les bras en avant comme si c'était pour vous et vous seul qu'elle le faisait, sa façon de dire plus que de chanter, de susurrer plus que de dire « Someday my happy arms will hold you », ça vous donnait envie de demander pourquoi attendre, de lui crier que ça pouvait être aussi bien maintenant. Quand Ted Campbell refermait son piano droit et que les lumières du Jackson s'éteignaient, elle disparaissait jusqu'au samedi suivant, Minnie. Personne ne savait où elle allait, mais ça nous suffisait de savoir qu'elle y allait seule. Il y a dans l'existence, même dans celle de type dont la seule faute est de ne pas être né blanc, des instants de grâce qu'il vaut mieux pas chercher à expliquer. Des instants hors du temps qui effacent les différences. Et Minnie, elle incarnait un de ces instants. Un espoir, de ceux qui ne se réalisent jamais mais qui vous font mettre un pied devant l'autre tous les matins et vous font traverser la semaine pour arriver jusqu'au samedi soir, pour l'écouter chanter en lamé bleu sur la scène du Jacksons. Oui, elle était ça, Minnie, pour nous tous, et bien plus encore, une promesse, un rêve qu'on caressait du bout de notre âme émoussée, grignotée, décolorée, faute de caresser sa peau du bout de nos doigts. Ça aurait pu durer toujours, sauf qu'un jour, Cody Dexter est arrivé.